Lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-ken ɣer ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ama zik, ama tura. Ayen yeɛnan idles, timetti, timucuha, d wayen akk icudden ɣer tmetti. Beddemma n wayagi, nerza-d ɣer xalti Newwara n At Uberqay. Am akken tuɣem tanumi yid-s, d taḥeddat n wawal, d tamedyazt, tessen irkul deg yimɣan n Leqbayel. Zemreɣ ad d-iniɣ d agerruj n teqbaylit. Azul fell-am a xalti Newwara. Azul, ansuf yes-m, tanemmirt-im ɣef leɛraḍa-agi i yi-d-tɛerḍeḍ akka. Ncedha-kem tɣabeḍ. Iɣab wudem n waggur. Kem-ɛuzzeɣ Ṛebbi, lḥal aṭas ay sɛiɣ lecɣal, yernu yelha ad yeqqim lɛebd ad cedhin medden. Wa, ayen lɛali nḥemmel-it, ayen lɛali nḥemmel-it. Wellah, ttezmen-as lɛebd akk, ɛṭihen ṣṣaḥa, ttezmen-iyi-d, wellah, ad d-qqaren ayɣer, ayɣer kullec ikemmel, umeɛna yelha ad tefkeḍ akk i leɛbad nnuba. Tura ad d-mleɣ timseɛraq, ad d-mleɣ timucuha, ad d-mleɣ inzan, ad d-mleɣ lmaɛun. Daɣen ad d-inin wiyaḍ, ɛni nekkini kullec ad d-yinin. Meɛna kra n win yessnen kra. Yelha, a xalti Newwara, meɛna kra wah win yessnen kra, ayen tessneḍ kemm d wayen tessen tayeḍ mačči kif kif, wah myal yiwet s tmussni-s, ad d-tawim kan kul. Mi ayen ssnent tiyaḍ ur t-id-qqareɣ ara nekkini, axaṭer-nni ala nitenti ad d-inint. Mačči nekk ad d-iqqaren, kul ta ad d-tini nnuba-is. Yelha, ɣas. Nekk ad d-iniɣ ayen ur d-xdiment ara nitenti. Ɣas yelha. Akkagi yelha wejdid. D acu d-theggaḍ i wass-agi, a xalti Newwara? Ass-agi atan wagi. Wagi nekkni neqqar-as amjaḥ. Amjaḥ. Wagi yeɣli-d si tenqelt. Ur yewwi wara neɣ? Ah, mazal yewwi, yeɣli-d si tenqelt. Nekkni neqqar-as amjaḥ. Mi tudrin nniḍen n Leqbayel, akk tudrin n Tizi Wezzu s umata, qqarent-as aqarquc. Nitenti amjaḥ-agi qqaren-as i win iruḥen ar lɣerba ur d-yuɣal ara. Ula d nekkni a xalti Newwara neqqar-as ijaḥ, d amjaḥ. Neqqar ijaḥ, nessexdam akka mi nessexdam, neqqar-as isleb. Isleb, neqqar nitni i win iselben, qqaren-t i win ur nesɛi ara leɛqel, qqaren-as isleb. Nekkni tiselbi neqqar-as i win iruḥen ar lɣerba ur d-yuɣal ara, tečča-t lɣerba, xedem ara lɛali. Neqqar-as wagi, neqqar-as amjaḥ. Win iḥussen leɛqel-is, neqqar-as aderwic. Aderwic, ameslub, amexlul. Aderwic, axaṭer mačči kif kif i nessexdam akk taqbaylit, kul yiwen s teqbaylit-is. Wagi, ma yella d azegzaw, nxeddem-it d tameqfult, neqqar-as aqejjar uyaziḍ. Mi ajeǧǧig-agi-ines yesɛa aṭas n ddwawi. Yesɛa aṭas n ddwawi, ixeddem iɣessan, win yesɛan ssṭar deg iɣessan, l'arthrose, ssen-t medden. Amek i tessen a xalti Newwara? Ad tesserɣeḍ aman, ad taseḍ di lḥaǧa lɛali n jjaǧ, ad tessurgeḍ aman-nni yerɣan, ad tɣummeḍ. Am les tisanes. Ad tɣummeḍ akka ssaɛa neɣ 2 swayeɛ, ad tesweḍ. Tenniḍ-d yelha i l'arthrose. Yelha i l'arthrose akk wagi ttṭiren lemfaṣel-nsen. Wagi daɣen yelha i iɣessan-agi, wagi yettṭiren, i lemfaṣel. Wagi d wagi n ḥebbet lemluk. Wagi n ḥebbet lemluk. Nekkni nsess-it, nsess wagi, nsess wagi. Ula d wagi akka, a xalti Newwara? Wagi, lṭufan ur yetteddu ara. Iɛeṭṭel di tikli, rnun-as iqecren n ṛemman. Ad t-isew, ad yeddu. Yettma daɣ yelha i lemfaṣel ula d wagi. Nekk iqecren n ṛemman, sseɣreɣ ṭaki usawlihen, ẓer kter tagi. Sseɣreɣ-t. Yelha xaṭer yelha mliḥ, iqecren n ṛemman, yelha wagi. Tagi dagi, tagi d tifiḍas. Tifiḍas. Tagi ttemɣayent deg udrar, ibaquren. Tagi d nicka d tizegzawin, tagi d tiquranin? Ah, tagi dagi, hantih, mi llant d tizegzawin, mačči zegzawat ara mliḥ tura, mi d wagi d ifer-nsent, d wagi d ajeǧǧig-nsent, ay ggarent tigi dagi. Tigi d tifiḍas, tigi. Tigi dagi d tifiḍas, tigi kkaten-tent medden di lḥenni i uqerru-nsen, kkaten-tent i leḥfa iḍarren-nsen, ttekksen yes-sent lfeqɛa. Lxelɛa. Ah, lxelɛa, s tagi i tt-ttekksen. Ad tent-neɣdent, après ad sent-xedment akkagi, dagi neɣ dagi neɣ. S tagi ihi ttekksen lxelɛa. S tagi ttekksen, s tagi dagi, tagi d tifiḍas, rriḥa-nsen, rriḥa-nsen terkuẓ amek s rriḥa-nsen. Rriḥa-nsen telha mliḥ. Deg udrar ibaquren mi juǧǧgent, ad yesserḥa, yesnefnif akk wedrar-nni. Tagi dagi, tagi d taɣiɣact-nni ana d-gant ttakken. Tin i ččiɣ akken ass-nni dagi. Tagi, xemmeɣ-tt s leǧwaz, d taḥlult. Xdem-itt d taḥlult. Tura tuɣal tger-d zerriɛa. Tger-d zerriɛa-yagi, tičafufin-agi i d-fkent zdaxel zerriɛa. Mbeɛd zerriɛa-nni ad teɣli, ad d-temɣi. Daɣen imi d taggara n lexrif, ad d-temɣi. Tagi d taɣiɣact i tenniḍ. Ha, di tefsut-agi, ad s-teččeḍ. I telha d lmakla yakk. Telha d ddwa. D leǧwaz, teẓriḍ xemmeɣ-tt d leǧwaz. Xemmeɣ taḥlult. Taḥlult-nni n temẓin ad s-txedmeḍ s tɣiɣact. Taɣiɣact. Wigad-agi d-isekkaren zik, lejdud-nneɣ d imawlan-nneɣ, ur sɛin la ntrit, ur sɛin. D wagi, wagi d ras lmal. Wagi i d-iṛebban. Tidet. Tagi, asmi ara megren medden, werɛad akken kan ad d-awḍen yirden-nni, mazal qquren mliḥ. Ad kksen irden-nni, ad ten-ẓḍen. Ad ẓḍen tagi, ad ten-tɛellqen di ssga, bac akken irden-nni ur tteffɣen ara axxam-nni. Akken qabel-nni, daɣen, ad rebḥen yirden-nni, ad d-uɣalen s axxam-nni. Atni hellen akka. Wala neẓḍa-ten. Neẓḍa-ten d tigi-dihin. Acki d leɛwayed-nneɣ. Xalti Newwara, mazal akk teṭṭfeḍ deg tigi-yak? Lhant tigi, atan, simmal. Simmal ilaq ad tnadiḍ ɣef tigi. Axaṭer zik ruḥent-nneɣ, ila aṭas i iruḥen. Aṭas. Tura tagi, qqaren-as tagertilt. Mi nekkini ɛla ḥsab lmexx-iw nekk, lɛeqliya-iw, ur d-yenni ara wul-iw d tagertilt i yisem-is. Nekk leɛmer akk twalaɣ tagi. Am d-iniɣ ṣṣeḥ, ur d-yenni ara wul-iw d tagertilt i yisem-is. Tban-d am tgertilt sufella-nni. Lameɛna axaṭer tesɛa isem nniḍen, mazal-it-id-ufiɣ ara, ɣleɣ après ad t-id-afeɣ. Ncallah. Axaṭer tagertilt, neqqar-as i tinna n tẓallit. Taḥlast. Taḥlast neqqar-as i tinna f d-netteddem ayeddid. Nxeddem-itt ṛṛu akken, nettbabba-d fell-as aman. Ṣafi, tagi tesɛa isem-is. Jamais kan akka, d wagi d isem-is, nekk ur t-id-ufiɣ ara. Ilaq ad t-id-tafeḍ. Ah, jamais. Ilaq ad t-id-tiniḍ. Wallahi, ilaq ad t-id-afeɣ. Ncallah. Ha-tt-a txencɣent krabaḍin akk. Tettɛelliq yerna tanfalt. Ad tt-nɛelleq sya. Ayli, wigi dagi, wigi zik. Zik ulac kawkaw. Ulac kawkaw. Lejdud-nneɣ, asmi ara d-awḍen ibawen-nni di tefsut, ad ten-id-awin, ad ten-zzun deg imsiskar, alamma juǧǧgen akk, uɣalen d iberkanen. Izza winna, ya. Ah, zzan deg imsiskar, ad ten-id-kkseḍ s aqedduḥ, ad sen-tessurgeḍ aman d lemleḥ. Ad sen-txedmeḍ aman d lemleḥ, ad terjuḍ akka cwiṭ, ad swen aman d lemleḥ. Ad ten-terreḍ alma d imsiskar-nni. Ad sen-d-tɛiwdeḍ. Ad ten-tsetteḍ, ur ten-tregguḍ ara yakk. Sɛan ssḥa kan deg unkawkaw? Ah, lɛali-ten, ifen kawkaw. Kawkaw yesɛa kulestirol, wagi wagi yesɛi wara. Wagi yesɛi ara kulestirol. Yesɛa tazmert. Acki ma ara d-tafeḍ akka tamɣart tessen akka di lkulestirol, tessen akka tazmert. Yesɛan, wagi dagi. Ayen yesɛan tazmert. Tura, tagi d ḥebbet lemluk. Tura d lawan-is. Lawan n ḥebbet lemluk tura. Aql-aɣ niwi-d cwiṭ n ḥebbet lemluk n udrar. Ilaq. Mazal-aɣ ihi d xalti Newwara n At Uberqay, atan aɣ-d-tekkes tabakurt neɣ tibakurin. Yak akka xalti Newwara? Tura tagi d tanqelt. Tanqelt-agi tura teggar-d axaṭer d tabakurt. Tura d-gar abakur, mi yekfa ubakur-nni, ad d-iwweḍ lexrif. Tura, atan nnefs akk yeɣli-d, atan leqḍeɣ-t-id, ad t-fkeɣ i lmal ad t-yečč. Tura wagi d abakur, atan, ad nekkes cwiṭ ubakur, taqercet tagi, tagi isem-is taqercet. Taqercet. Umbeɛd ad d-ẓḍeɣ tameqqrant, tuɣ lḥal cwiṭ i d-iwwiɣ deg uleggwi. Tagi d taqercet, ileggwi. Mi ad uɣaleɣ ad d-awiɣ aṭas ileggwi, ad d-xedmeɣ tameqqrant. Akka d mmuqel tura wagi ad yewwan. Attan, attan. Ɛni win tufiḍ ad d-kkseḍ, yewwan. Atta, atta, xalti Newwara, nekk snat dagi acki-ten. Arwaḥ kan tura. Nekk teẓra seg-s, ad d-ṭṭaɣ ad d-yeww. Ar kkseɣ-tt akk ṣṣbeḥ. Atan tesɛiḍ adrar dagi. Adrar seg-gan, adrar iwaquren, ad ten-terniḍ dagi, ad iluḍ, a xalti Newwara. D tamɣart, a tinna teɛna taqcict. Allah ibarek. Ahellek. Yak, ilaq lɛebd ma meqqer yesɛa cwiṭ n lfayda, neɣ ala? Atan Allah ibarek, aṭas n lfayda, mačči cwiṭ. Ass-agi yufa-tt-id lmumen, yerna ḥemmleɣ abakur. Illa wi iɣuccen abakur, meḥsub. Ini-as ala win ur t-nufi wara. Lexrif mebla lweqt, i s-qqaren i wagi. Kečč Mbarka tḥemmleḍ abakur? Ḥemmleɣ. Ini-as muqel kemm. Dinna nɣucc abakur. Ẓriɣ. Xir n tbexsisin. Xir. Wellah, nekk ula d nekkini ḥemmleɣ xir. Dɣa ma iruḥ akka ad yefsi akka yewwa mliḥ. Attan ihi tbakurt n xalti Newwara. Nezgel tabakurt n xalti Malika, nruḥ-d ar xalti Newwara. Xalti Malika tesɛa tabakurt. Nettu-tt akk, ur nuɣal ara, nerza-d ar xalti Newwara. Allah ibarek, wala Allah ibarek. Akka, icki-tt tudert n Leqbayel. Cukkeɣ teččur a xalti Newwara. Tura wagi. Ana d-ggiɣ tanqelt-agi, asmi ara taɣeḍ tanqelt, ad d-temmektiḍ imɣaren n zik. D tidet. Ad d-temmektiḍ axaṭer Leqbayel ur sɛin ara ttmer. Tudrin n Leqbayel ur sɛin ara ttmer. Ur sɛin ara banan. Tudrin n Leqbayel d tibexsisin i sɛant. Ad taɣeḍ iferrawen-agi n tenqelt, ad d-temmektiḍ akk iẓuran iqdimen. D tidet, wellah ar d iẓuran. Ẓriɣ wigad yeǧǧaǧen tamurt-nsen ur ilaq ara. Axaṭer tura tamurt-nni taqdimt, teɛya, tenger, llan wigad i tt-yeǧǧan. D tidet. Aṭas i tt-yeǧǧan, adrar-nneɣ akk tura yuɣal d ixerban, yuɣal d iẓra, yuɣal ixṣar, yerna ɛettben lejdud-nneɣ fell-as. Ǧǧan-t-id, nniɣ-as aql-i ttxemmimeɣ, nsiɣ di berra. Yenneɣna wul-iw f tmurt n baba. Iẓẓa-tt, ineqqec-itt, tiweḍ-d lɣella. Yessexdem medden seg wul d nneyya, ssadren arraw-nsen, yiwi lḥasana. Seg wasmi yemmut, tekcem-itt teẓgi, ɛerqent tlisa, la yettru yeẓri-w, yeɣleb ccetwa, ɣef imawlan-iw yejreḥ tasa. Am yeɛfu Rebbi. Ɣef lwaldin-iw. Qqimet-d yid-neɣ, mazal daɣen ad twalim aṭas n umaynut akked xalti Newwara n At Uberqay. Attan daɣen Mbarka daɣen ad d-tekkes cwiṭ n tbakurin. Tebɣa ad tzeqqeḍ ad tečč lexrif. Tamxayt. Lexrif d waman isemmaḍen. Akka. Attan ihi ubakur-nni, tessared-it-id xalti Newwara s waman isemmaḍen. Ad thegga-d ayefki daɣen, ad neɛreḍ ciṭuḥ. Ldi-d ziɣ yiwet, a xalti Newwara, nwala bakuri. Bakuri wa. Ad teččeḍ seḥlu. Ddwa ḥellu. Atah kan, ad d-yeṭṭef-it-id kan di ṣṣifa-is, ad d-ifk lexbar. Atah. Ackit, abakur akk ackit. Abakur. D lawan tura, d lawan. Waya, abakur ɛziz xir n lexrif, axaṭer yettewwa-d d amezwaru. D winna, akk win d-izwaren akk yettiɛziz. Yettiɛziz, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ṣafi, wagi, ayyam tura, ad neɛreḍ ciṭuḥ. Acu txeddmeḍ akka tura, xalti Newwara? Aql-i ttɛemmireɣ timeḥremt-agi s leḥrir. Axaṭer zik d timeḥremt timɛemmert i netteqqen. S tceččuyin-agi. S tceččuyin-agi daɣen leḥrir. Ad txedmeḍ, ad tsekreḍ akk kul yiwen weḥd-s. Daɣen i as-tɛiwdeḍ akk ar yiwen ukarṭun ad ixleḍ, ad txedmeḍ ticeččuyin. Ad nexdem i tmeḥremt, tagi i tteqqnen medden zik. Timeḥremt timɛemmert. Tura ad s-nexdem tid n lwa mi tekfa. Zik d tagi ttlusunt akk, yak? Ah, zik d timeḥremt timɛemmert i ḥemmlen medden ad tt-qqnen. Ad s-xedmeɣ tid n lwa. Tagi, Ṣaliḥa Afalay n Tezmalt, di Fransa tettili daymen ɛeǧbent-as tfunarin-agi n twaqurin. Nṛeggem-as, nenna-yas mi d-tusiḍ ar dagi, ad m-d-nawi yiwet n tfunart. I tagi telsiḍ akka, xalti Newwara, amek s-qqaren, neɣ? Tagi neqqar-as timeḥremt. Tesɛa danṭil-agi, wagi nxeddem i tqendurt. Ccɣel iwaḍiyen. Iwaḍiyen, ccɣel n tqendurt. Neɣ ala? Nxeddem akk, ula nekkni nxeddem akk, wagi dagi, nxeddem tiqendyar akka, nxeddem timeḥremt, nxeddem. Mi amek i ssawalen, neɣ? Nekkni wagi dagi neqqar-as tid n lwa. Neqqar-asent i danṭil n uwsen, d acu, ma d taɛrabt neɣ ma dentelle, d tarumit. Tarumit neɣ d taɛrabt, aql-aɣ ad nettḥawac d aḥiwac. Akka. Iruḥ-aɣ wayla-nneɣ. Winna d tizrurin, iban, tesɛa tazrurt. Ha, tizrurin. Tagi d tazrurt. Wagi waqqas i tgalen, wa yeqqar-as, Kul yiwen amek. Kul yiwen amek. Amek s-isemma, aṭas n yismawen i yellan. Atah ihi, a Ṣaliḥa Afalay, di lxaṭer-im, atta tfunart ass-agi am tt-id-texdem xalti Newwara. Ha-tt-a, Mḥemmed Timɛemmert. Ha-tt-a. Ha-tt-a. Hanti ceččugi. Hanti. S tigi ara txemmeḍ. Ah, tigi tagi. As-ternuḍ tlata itegalen-agi. Tlata n wigi i s-nxeddem. Wigi tagi yesɛan ccercif-agi, tuccar-agi. I tagi kan i yettnuzun tigi, neɣ ala? Ala. D kemm anti? Wagi n-t-id-tawiḍ d tiftilin akkagi. Mbeɛd ad n-terreḍ akk s ikarṭunen. I tlata lezyan, tlata lezyan i yesɛa. Ad n-terreḍ akk s ikarṭunen, après daɣen nesdukleɣ-ten akk ɣer yiwen ukarṭun. Mi tesdukleɣ akk ɣer yiwen ukarṭun, ma ad txedmeḍ akka, akken tebɣiḍ, annect n tebɣiḍ. Ad txedmeḍ akkagi, d ticeččugin, ad txiḍeḍ dagi s lxiḍ, imi ad tsenṭeḍ tameḥramt. Ad ɣ-d-txedmeḍ ciṭuḥ akka nwali? Ah, normal. Ad d-xedmeɣ akk tagi. Ad tedhuḍ, yak? Ah, ay bɣiɣ ad tt-qqneɣ. Ay bɣiɣ aqdim. Tḥemmleḍ akka? Aql-i uɣaleɣ d taqdimt. Allah ibarek a xalti Newwara. Aql-i uɣaleɣ d taqdimt, ḥemmleɣ aqdim. Ilaq ad uɣaleɣ d ajdid, ala. Tuɣaleḍ s aqdim? Ah, nekk tuɣaleɣ s aqdim. Yelha, yelha. Uɣaleɣ s aqdim. Idles-nneɣ akk lɛali-t. Tura tteh, xaḍeɣ-tt akk, mazal-iyi kan wagi. Ah, mazal am tama-nni. Ad s-kemmleɣ deg uzal-agi. Azekka ad s-xedmeɣ iṭeyyalen-agi. Ad tt-telseḍ. Ad di lehna, tikkelt nniḍen ad tt-id-ɛuḍ qqneɣ-tt. Ncallah ya Rebbi. Ah, xalti Newwara, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, acu ara d-tiniḍ? Ad d-iniɣ tanemmirt-im, tanemmirt akk i yimsefliden, tanemmirt akk i wigad i ɣ-d-ittḥessisen. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda, imi i yi-tceggɛem, imi i yi-tceǧǧɛem, imi i txedmem azal. Xedmem-iyi azal d ameqqran. Ula d nekk, ncallah, ad wen-xedmeɣ azal d ameqqran, ad wen-d-xedmeɣ ayen akk ken-iɛeǧben. Ncallah. Axaṭer ad m-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, aṭas i d-yessawalen si Marikan, si Kanada, si Fransa, wigad n dagi, Tizi Wezzu, ad sen-iniɣ akk tanemmirt-nwen, tanemmirt, ay Iqbayliyen imeɛzuzen, ay atmaten-iw lɛali. Tanemmirt. S teɣzi leɛmer-im a xalti Newwara, akka d tigejdit n teqbaylit, neɣ d agerruj am akken i d-nniɣ. Tanemmirt aṭas, aṭas. Nniɣ-d ncedha-kem aṭas, ass-agi tewwiḍ-aɣ akka ɣer teqdimin. Ṣaḥit, tanemmirt. Tanemmirt-im, ula d kemm ad d-txuṣṣeḍ ara. Ttmenniɣ-am ussan lɛali, afud igerrzen. Tanemmirt-im s tussda, ncallah ad tawḍeḍ akk ayen tettmenniḍ, ayen tebɣiḍ. Ncallah ara nettemlili di tedwilin lɛali. Ncallah. Ncallah ad sen-neɛǧeb i medden, ad ssawaḍeɣ azul d aḥmayan i wigad-agi d-ixedmen fell-i ccɣel-agi lɛali. Saɛid Ḥmici. Ad s-iniɣ Saɛid Ḥmici, Manṣur Mḥend, akk arrac-nneɣ akk, ilmeẓyen akk, akk Leqbayel, akk Iqbayliyen, akk Iwaquren. S-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda. Tanemmirt-im. Xaṭer même di jmaɛt imsawlen-agi xedmen-iyi-d les photos-iw, xedmen-iyi-d la plaque, ḥemmleɣ taddart-iw. Ula d nekk ḥemmleɣ-ten. Tanemmirt-im a xalti Newwara. Ḥemmlen-iyi, ula nekk ḥemmleɣ-ten. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am s teɣzi n tudert-im. Ṣaḥit. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ttɣellut ara, tikit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt, i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Neǧǧa-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.